Zamandaş yaşamanın hızlı ritması, türlü streslar hem dä kopuk baalantılar yakın insannarınnan. Hepsi bunnar var nasıl getirsinnär depresiyaya. Ama en zor durumnardan da var nasıl çıkmaa, söleerlär psihologlar. Halklararası saalıı korumak kurumun haberlemesinä görä, her yıl dünnedä yakın 700 bin kişi kendisini öldürer. Bu söleer onun için, ani herbir 40 sekund dünnedä suitsid beterinä bir insan öler, çizgiledi gençlärlän işleyän saalık merkezin uzmanı Tatyana İvanova. Bitki yıllar kendilerini öldürän insannarın sayısı iisiler. 2010-cu yılda Moldovada 547 kişi kendisini öldürdü. 2023-cü yıldasa bu insannarın sayısı 281. Yazık, ani kimsey onnarın yanında bulunmadı. Yazık, ani kimsey onnara yardım etmedi. Da onnar da bu er üzündä kalsınnar hem ötää dooru yaşasınnar. Çizgileerim, ani bu insannarın arasında taa zeedesi adamnar hem onnarın taa çoyu yaşêêrlar küülerdä. Bu sayılar sadecä bir statistika diil. Bu sayıların ardında insannarın ecelleri, yalnızlık, acı hem taa sık susmak. Bu günün baş davası getirtmää insannarın akıllarına, ne kadar önemni biri-birinä yardım etmää, biri-birini seslemää hem biri-birinin acısını işitmää, çizgiledi Komrat saalık merkezin psihiatrusu Lüdmila Çebanova. Чаще всего люди, которые пытаются что-то, у которых плохое настроение, Taa sık o insannar, kimin ruh tarafından zorlukları var, bizim kabinetlerimizdä aalamaa başlêêrlar. O yaşlar tolu gibi düşerlär. Onnar yapılmêêrlar, diil. Onnarın üzlerindä yazılı, ani onnarda depressiya. Üzleri küsülü, dudaklarının kenarları aşaa bakêr. Üzlerindä sansın bir maska, hem dä gözlerindän yaş akêr. Выражение лица и слёзы. Moldovada psihika saalıını korumak programası milli uurunda giriştiriler. Meditsina yardımını hem psihologiya tarafından reabilitaţiyayı var nasıl herbiri geçsin. Bunun için 40 merkez işleer. Bundan kaarä, özel kurumnar da insannara yardım etmää hazır, hem dä cümnä kurumnarı, söleer Lüdmila Çebanova. Yardım var, hem onu kullanmaa lääzım, çizgileer uzman. На сегодняшний день имеется программа. REÇEA programası büünkü gündä geniştän işleer. Bu Saalık ministerliin programası. Depressiyaylan hasta insannara parasız ilaç vereriz. Onnar antidepressantlar. Bu insannar yardımı sadecä mediklerdän kabletmeerlär. Yardım geler poliţiya izmeti tarafından da, erindeki kuvetlerdän dä, hem dä volontörlardan. En önemni, korkmamaa hem yardım için danışmaa. Yardım için danıştıktan sora problema yavaş-yavaş başlêêr çözülmää. Вот не нужно бояться. Diil lääzım korkmaa suitsid lafından. Diil lääzım ondan bir tarafa kaçmaa. Okuyunuz bu problema için, aaraştırınız onu, düşününüz bu problema için. Sert cannı olmayın. Hem mutlak tutunuz aklınızda, ani suitsid için düşünän insannar ölmää istämeerlär. Onnar sadecä isteerlär ruh acılarından kurtulmaa. Bu insannarın büük acıları var. Bir tarafta kalmayın, yardımcı olunuz.